Kita unboxing unitnya. Iya. Sudah setting. Udah. Yang penting udah poin. Kita pindah tempat. Nih. Jalannya harus hati-hati nih. Yo, penyelam dia. Nyari kerang dia, Om. Biar kita siapin unitnya. Berat banget ini poinnya saya hari ini. Kita cuma poin sedikit karena tujuan kita ke sini pertama jalan-jalan ini biar es batunya awet. Terus itu juga poinnya tuh di karung tuh teman saya tuh. Pasar Mania, pasar ikan Cikarang Bekasi. Dulu saya ikut komunitas ini, Om. Teman saya resign duluan. Saya keluar duluan. Dan ini unit saya, Om. Cakep nih unitnya. Ini udah amis nih. Nanti videonya saya posting nih. Full dural. Saya bawa 2 unit. Yang satu di sini. Lakuan pemaster. Dia malah nyari kerang, Om. Malah nyari kerang dia.